calidad? Es un tipo de dolor que vas a preguntar cuál es la característica, cuál es la calidad de tu dolor. Un dolor de fatiga, de presión, de peso, apretando. ¿Qué imaginas? ¿Cuándo te sientes fatigado? ¿Cuándo te sientes con presión, con peso en la cabeza? Normalmente cuando vas a deportes, a hacer deportes. Por ejemplo, al gimnasio, vas a hacer academia, gym, vas a hacer muchas fuerzas. Y después mañana vas a tener, estoy cansado, fatigas, tengo dolor, tengo peso, está apretando todo. Sí, porque hay un estímulo muscular, presenta una injuria muscular después de hacer gimnasio, deportes. Entonces, normalmente, dolores con calidad de fatiga, de presión, de peso, de apretamiento, es algo que es más muscular. Y para muscular, podemos dar dos ejemplos. Una es la CTT y otro tipo son las DTMs musculares. ¿Qué es CTT? Es una cefalea tipo tensión. CTT, cefalea tipo tensión. Es un tipo de cefalea primaria que presenta algunas características de presión bilateral, no presenta náusea, no presenta fotofobia, no hay fotofobia, no hay fonofobia, pero hay una presión bilateralmente.